Animung montukali angkajangna? Angbo sha korok tamganang bayda nang kaijaknai. Angkajangna? Hero plan hero. Oi gahamda. Dolrok sengtini tabung ni sikla sikli rok ni hamjak laimani kokrok salayana faidi hingke nang bo angbo jotono. Selabai buri tangai hamjak laiba time pass haino selero hinai Facebook te ingya ke WhatsApp te text khelai. Jora lairi na bagoi. Ingya ke data pack bangjagi data pack pairiwa haino hai sanlai na bagoi ingya ke ba bukhano. Narag na bagoi ingya ke ba bukhano sebai na bagoi ang asuk kebangma kok sabuko haipano kaisa se nangmani kok hayada. Selabai buri hamjak laima angkha jono kaisa bukhabo dalai Reglai gedalai donglai mani dolok norok hingke wansuk khana sikla sikli tangi hamjak lai joto kok salang bailia hinai ano ihi angabo da saima norok hamjak lai motom da sulai tong khukjebe khukjide wasik lai tong suda thulai jada salai bu sada malai amorong ba hamjak ma frino abono kebo jaya hinai maya haifano tabungni sikla sikli rok ni hamjak lai ma hingke ki sadai nangu bujinani tamung kebo hamjak lai bukhari uida hamjak lai buskai de uida hamjak lai norok jotono sawiman na tabungni hamjak marok bahai sabo keba girlfriend tong tuino Facebook looking for girlfriend hinai post riwi tongkha kebo keba girlfriend tong tuino burui rok no Facebook tui text khai sawi tongkha angno no hamjago doni ni WhatsApp number rina ba filik nai rok khengke ba boyfriend tong tuino I am single anyone single for me hai ke post riwi paise 3 minute kaya sini no a post no delete khai teisa hai no hai post refiru afro hungke angno no khatango busai hinai post share khlai ri siriuka ta single se single life ni rimani amose iko 3 minute ni bisingo kaijage se busai Jadu rok darung ba sido sawi malia baksa borok rok omo hai post nai na ka jage angry fanau react khai kalang khang yake kobor seng na ble obruile hinai haha fanau react khai kalang jakha komeno bui bai ta sing se single hin chamani tabu khungke boron busai asai phaika sa hinai fanau hinjagai tongkha hamjak mani thunglai mani sing siu tabung ni jorao hayada sala dol rok omo rok simi boya sara tangki taibo gobang ma tongu sikli rok Facebook o hamjagai tong thoglai mani kok hai fanau Facebook o tong thoglai hamjak mani kok te kisa sawi muthagan relationship status jesuk sela naitok phano buri naitok phano in a relationship with jesani phano mung khata ihi dolrok nung nugla boyfriend ganang phano girlfriend ganang phano relationship status singke single no nugnai ne omo hai nuk hangke no wansuk sina siri nung no hamjakle abo thus thungsiu te kaisa kok ang norok no sana musungu abo hungke hamjak mani bkhak thangya do a Facebook ni nickname bkhak borok rok Facebook o nickname rilai mani Facebook snamnai je borok asuk khikha kuplugoi lenge je nickname rena musungnai rok rijathung hini tiklai mano se borok rok hungke a jagao tamri laikha nickname se seima phu abiki phu gundi phu borok janai phu hai rok da taing si hino tamu geng rok phu yanglai mungsa gengo join rima screen nogo haino magana sasawi dongnai rok se obongkha Facebook tei hamjak laimani bemar kotor tabu khungke tei kaisa hamjak mani virus kotor thangi sabu salayana khubu khanalayana dol rok sungjotono girlfriend by boyfriend sinanglai tirei walai lai tika hangke tangi se chala gyagra oi lipstick phuloi thei haike kaisa blade yago toni tirei ang yagra mani hinai WhatsApp o status mari hino tabungni jorao sabu asikle sakbai thangma lailai ba haya da internet ni jorao social media Facebook tei phano chala gyagra mano photo upload khai rinai ngyakhe WhatsApp o phano photo send khlai rinai haya da yagra mani hin chawi yanglai maichawi aram khe bisna ro koi mobile thungi tongjak a chala kok saman bufuru manjak sana da chala phano burui phano aje yagra oi photo hornai no sakata nung sani bagai yagra o hungke angkhe je thsinai afro hungke aje chala gyagra nai joto phajil samani nongkhor phaibai sinai ta iko hungke haino hai hamlai kotha lai jau khata haino ta abo 10 minute hamlayo tei sanglai abo tei thakmung kre amono muthakna hungke kaisano lama break up manglai sinai akon o yak lipstick phuloi rawi phunukmani omsuk jorano tabo khungke nini girlfriend ni per khorang no khnadi nung buri ong no nugoi naithoka bole burile hinsake nini no chayang sinai nini girlfriend chawan no tam chela rok buri naithok rok no nukhe ni jini girlfriend no pogoi tha tamo buri naithok nukhe no hamjangna da musung phai o mayanglai nunglai buri naithok no naithok hin chamani se bokhe biyang se wansuk paikha oro bo chela no kese nungu khnabele akon buri rok ni ne joto kok se chawo hingke chela rok ni hingke thaisa kok phano chagla nini girlfriend nung bahai ke paina hingke nini girlfriend jefru nung call khai puru call waiting ungo afru hungke nung bor sabo ba asa kok salai sabo ba asa modom sulai nini chela bai kok salai tai tam tam hine afru hungke nini girlfriend call khai ga hangke no ta tantere ri di nung call receive khlai ga hangke afru hungke khna sidi nini buri kotoi khorang bai tam sano no a kok no khna ga hangke no haino hai thansang lai tiru khata tei kaisa problem ongkha buri rok ni khna di nini boyfriend kamini buri manai klaima rok no bike ka oi berai ri khata KTM bike afru ke nung te singna rungli ani chela no nung buri te berai mani sabo tam klai waisa ba se break up ongkha tei nung bai
jabai ang kok sali ani number delete khlai ri sidi ani ni brui bai no kam ke hamja ke thanglai sidi ano pogui thang sidi goodbye hai ro boromura waterfall thanglai na hini sesa khamli abote kok sate sate horungai kok sanani paijak suka hengke amono nainani photo rohor di baby rohor di hin thanglai di rohor jage angke joliti mani emoji gobang make rohor di afro hengke nungbo kaini kiss khlaimani emoji rohor di hai rokta tabuk ni jorani hamjak laimani kok rok hobung sabung sawi tong phano pairi ui mangala khaima tong akon kok rok no bhai ke pairi ui manna bahaya diba hengke dolok tinin bagui amsuk no bahai ingjak bai kha tabuk ni jorani hamjak laimani kok rok khnawi hasa kawa jai feke no jotono ma hamjak lai ma kaijak lai haya diba dolok akon o video no chaja khangke like ui kelang dite o video no share khlaina musungkhe ba share khlai di dita tebo mo hai hamjak laimani kok rok khnana musungkhe tei ningani channel ko ta hangke subscribe khlai di tam gameplay nai tong subscribe khlai dio ko jakala ba subscribe ni sijak ri aro yak sibe siniri di hangke malai finai katal video thangka do dolok bai di frasa ayuk lok thung baby maya khusuka mai khursi di leng suka ble kok samane animung montukali angka jana animung montukali angka jana kena soni toksinani borok patongnani kena soni toksinani borok patongnani Tep kok sukiri, tep kok mandiri, tep kok sukiri.